Salamo se lautol fitu, o le whanono i Israelu ina o nofo i Papelonia. Na mātou no nofo i au vai o vai tafe i Papelonia. Na whetangi sia i lava i mātou, ina ua mātou manatua siona. Ua mātou tau ina mātou ki tara i lungo ngā rava ua iai. Awana ino mai ante i mātou i lea mea, o ena taitai ia i mātou i le tāwhianga. Ia mātou pepese i upu o le pese. O i lato fo ina whati ngā maia i mātou. Ua ino mai i oli. Ua whapea mai. Ia outou pepese mai i mātou ni pese a siona. Pe whapea whea o na mātou pepese le pese ia Jehova i le nu ese. Jerusalem mai, a whaia ngalo oe ia te au. Ia ngalo lava i lo uli matau. A whaia o te le manatua oe. Ia pipi ia lo ulau whaiva i lo mutu. Pe a le whaasili Jerusalem mai mea o te fia iai. Jehovae, ia e manatu i le whanaunga e toma i le aso Jerusalema. Na latou whapeane ai, ia whaata atitiaina, ia o i ona whaavai. Le tama whawhine a Papelonia e whaata funaina oe. Amu ia o le whaantatau i ante o le tauina e taui mai ai i ante i mātou. Amu ia le tango i au tama mea, mapalasi i ante i lantou i le papa.